Wastamilifu wandzani wahemba wa matangazo yahe Al Komoria, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Partout vous êtes, bienvenue dans votre émission L'Actu en bref, une émission qui vous sera présentée par Ahmed Ibrahim, accompagné de Faisal Soulé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mfumotsanu tarehi 17 ya mwezi wa novembre mwaha 2021. Ngaridjo henda na mnikani ze habari zahe maandishi mbalimbali. Ni hatuwa iyo, ni hatuwa iyo yapvira pvatsina mahakama, ngari condamner namna ye ezi ya gozi shamfu wadja wafanya. Na utsuza tsena ukaya, ye parti Orange, rangu 2016 hata idje hona 2021, ye Orange waka harumwa ezi, yapvo eni zafanyishiha hapvo ye Orange, ngwao tayari wazi assumer. Hauka rikaya. Sha rangu ndapvasa hwenda, ezi zitsofanyishiha, ye Orange kwatsi harumwa, kwatsi harumwa. Nguna djeli eka pvanu emana wananyasi walona usiu ne mahadisi yanu, nguna djeli eka tsi ndapvo ko hena wakati raisi yamba natufanye mahadisi, ye mahadisi yayo ngazao lulu. Apvo nge mba izi ya ndrabo ya asuna nini, ntsi namna ya uhukumu, iyo ngari condamneo. Ye kumsaria yahe pula yatrendewa ni Fuad Gulamu wendesao misomo harumwa omva wa ufanya ebarnamaji ya mpulanisho harumwa omva wahe zihusuo omva wahe ze bahari, yani randzi ze bahari ho ntsini ntsini uja opvo dju, yani inu rambao marin na maritime. Na ye misomo inu nge kusudiwao ye ntsi yahatru haswatan namna ushinda leo wakingi ye djumwa eze hasara ikao ngazendao na uhundra eze bahari zahatru, sha wajau djumwa eze faida ikao leo nge lazimu ye Komori washinde waziparise haina pvahanu ikao ndezilio harumwa omva wa baharini reka ndo opvo dju reka ndo baharini ntsini ntsini. Hama le namna ramwambiani djumwa e namna yahe zemeli ye ze vedeti sha na haina hindru ikao ngashizunguliao harumwa e bahari sawa na zilio ho huzimu kabisa. Djumwa e namna ya ushinda wafanye zi hazi za uévoluer eze barnamaji zaho zinu. Inu ika shabaha yapvo nge holiho nde misomo inu nge kusudiwa wajau mamudiru mbali na mbali waheze idara mbali na mbali huja mafundi wa université sha wajau wataalamu ha daraja inu rambao ma expert ngwao miongoni mwa wandru ikao ngwahundrao ze faida za omsomo unu. Idjo utsongeza ike sibabu leo ye Komori washinde wajue emipaka sha wajau washinde wadungie ha undru ha utafiti na utawa ze taabu ne ze hasara za baharini na eze faida. Na holiho Fuad Gulam, mudiru wahe kumsaria yahe pula, nguoneso muhimu wahe msomo unu ne ze faida zilindiwao pvanu. Mana sisi ngaridjoka ri na sama zisiwa, oyo nde bahari. Nde rizingiza, nge lazimu sisi e bahari ritawalie, sha itsi rishinde. Eka ritawalia, apvo nga lazimu rijue zinu ngozilio omoni hayo. Ezo faida ridjo hundra, neze taabu ko nga lazimu rizi euse, riwane nizo, harumwa ye yo rambao espace marin, ne espace maritime. E marin, apvo izo ndezilo ntsini ntsini yo, e maritime, apvo yo, ela rukona wo dju, haswa, harumwa ye zemeli, ne ze vedeti, ne ze sport nautique, na izo zontsi pia, e marin, apvo yo, écologie, mozilo homoni. Izo pia nga lazimu sisi rizijue, umnufu hazo, haizo nga lazimu wandru wasome. Nino usoma, karina utsojua, lusoma namna ridjoka ushinda, sha nga lazimu risome namna lazimu, ende mana ko nga lazimu rifanye planification. Ridjoka leo ngarisomo mba hindru kadha, maudu mba hindru kadha, shabaki mba hindru kadha hosoma, ani rijue ila daraja riliyo, hamo msomo, ili tsena rijue daraja ko nga lazimu rihundre, hamo msomo. Apvo ngasina ndrongoo za évaluation, diagnostic, puisque wandru kwadjusoma ra wadjua kiasi wandru walio, daraja walio, wandru kwadjusoma ra wandru wadjua, emana wandru wasomao, ze faida wandru wadjoka hundra, ni wandru wadjoka wasulika wandru wasoma. Apvo nge lazima rifanye tableau planification spatiale marin, planification spatiale marine et maritime. Ye misomo ya wahaimisha owandru washe harumwa omva wahe biashara ha ndzia za ulozi nana eza saya yende na ubulwa harumwa le daho la Ritaj. Hadhwir mwe madhwamana wahe i PNUD sha wajau wa ma coordinateur ha daraja yahe CPPPR ikao wanu ndo wakaubua e mahafali yanu ho wakili ye mwandzishidji. Ika shabaha yapvo ngeho ndiho namna ya ushinda wahimilie washangirie djumwa omuundo wahe ema djuhamba ezindo sha wajau e namna ya ze chambre froide ne namna ya utsongeza leo washinde wakingi harumwa ezi barnamaji zinu holiho de ze ndzia ikao ngezendao na ufanyiwa baina ya Moroni, Fumbuni, Sima na Moya. Ikao ngedjoka shabaha owandru washe wajihundrao harumwa e mabavu yanu washinde wabasawe harumwa omva wahe biashara, oulozi, nana omva wa haina mba hindru itsukao yontsi harumwa omva wahe ezi hazi zao. Inde mana ikao holiho de hafla inu, ye coordonnateur yakawakili mwantsi jimla Dahilu Said Halidi hajitamka he namna inu djumwa eze faida ikao de zidjoka uparaniha harumwa omkontsi unu nana omsomo unikiwa owandru washe wahe le jera la rumwambiani pvanu watsanganyao emasiwa yo mararu. Faida ya zihazi zinu de utsoka comité yahe wanashe washuhulihao na zindrongoo zahe pêche, ngawaforme wao, ngawaassiste wao, ngawaundru wao zilindo, wadjoshinda wakantsi normal watsike ngwao mahareni. Surtout mahala ikao de ipare ifanyishihao na i financement ya BAD, haina mahala ipare ivirao, zi comité de femmes zilio harumwa i tronçon iyo, nga bénéficieo na accompagnement ini irongolwao autonomisation des femmes. Ili washindwe wapare mahala wakantsi, neka ngapvo shilindo, neka ngapvo wandru wa udza mfi, au aliment, mori, mavi, madjimbi, yo de faida yahe zihazi. Omu urongolwa Silmi Abdullahi, mufanya hazi gouvernorat d'Anjouan, tsidja pvanu ya représenter gouvernorat au niveau de l'atelier ya volet autonomisation financière des femmes, dans le cadre du projet réhabilitation des axes routiers, le projet PRRR, le volet autonomisation des femmes, tsidja pour représenter Anjouan. Faida ilo pvanu, faida nkuu, je parle, mana silagu, mana mi mndru mshe, comme ini projet autonomisation des femmes, iyo isenyesa amba na kweli e serikali, kweli i mapartenaire walo ndzidjo wayelewa part ya mndru mshe mkomori hamwa i développement. Wayelewa amba mndru mshe mkomori, c'est un acteur de développement, neti mtru mba inactif, mtru mba activité. Parce que zi, qui dit autonomisation, kesi visé no secteur mdzima, be visé secteur zindji, pvwa agriculture, pvwa ulozi, wanofanyao les revendeuses, na zangina, na zangina artisanat nazo. Zo secteur lo mba mndru mshe mkomori, weke kensa vareni hono, be wedji ruma. Du coup, pour nous, c'est un atout, hatru dju. Trongo nkuu ndribwavu mana le fait qu'on soit reconnu, bah, nous sommes actifs harumwa société, c'est bon pour nous. En plus, si uzuri atelier ni wa comité de pilotage, mais c'est surtout un comité de pilotage, les groupements, les femmes se sont regroupées en association. Vavo de huona zihazi pvondze enda tazapara. Risamini amba wantru wamofanya des comités de pilotage de ce genre, i projet kaitso ya para ndziani yafa, be itso continue tant wantru waone zi résultats na zitrongo maliza ka programme au départ. Sifikiri mbe de faida nkuu, c'est l'état d'avancement ya zihazi, rangu siku zandisa hata leo zaja, c'est ça i objectif ya rihantsi. Uzonesa pvanu kawe mze miongoni mwa wakala wahe gouverneur ha daraja she isiwa sha Ndzuwani. Naridjuwe fumvu hindri kao de mlo nalo pvanu harumwa ze barnamaji zinu. Eh bien, pvale gouvernorat Ndzuwani, bon, gouvernorat, les gouvernorats en général, que ce soit ya Ndzuwani, ya Ngazidja, ya Mwali, sont les garants, ya garants ya mise en œuvre ya programme za i État harumwa ishisiwa. Mana rielewa amba na risijua pia amba Comores hali ya pwanga ya des îles, nous sommes séparés. Mtu en autorité, même si programme itru au niveau central, kaisi sûr amba itsu appliqué ha kamhule au niveau d'Anjouan du ya ini. Avo wa Ndzuwani, gouvernorat Ndzuwani, Mwali, autres, wo de ma garants wa zi programme. Riselewa tsena amba na la plupart, la projet ndribwavu, projet phare, ilo amba na sirikali ya Komori leo, Excellence Azali Assoumani, tsi na sirikali yawe tsi tilia mpandramana, c'est l'insertion professionnelle, que ce soit insertion professionnelle de jeunes ou l'entrepreneuriat eux-mêmes. Vavo ye fikira iyo ya entrepreneuriat na ye insertion professionnelle, yo fikira ndjema ilo mbapvi Ndzuani, sirikali ya Ndzuani, gouvernorat, wesiki mihono mili mana parmi, ritsorongoa amba vahanu vulo mba wantru wasihisi i chômage, wantru wasihisi udziro wa maesha, c'est Ndzuani y compris. Vavo wabahi watrangulia lifikira la insertion na entrepreneuriat. C'est un programme ilo mba ça fait partie na zi activités phares zao. Yo de mana waendra hata watria wa créer un organe au niveau du gouvernorat, d'une agence qui s'appelle Agence Ndzuani Gold, wa créer aussi un organe qui s'appelle Cellule d'appui à l'insertion professionnelle de jeunes. Iyo, c'est un organe qui est là. Ilo mori mlongo wabulwa pour tout jeune, pour toute personne qui souhaiterait entreprendre, alo na idée de projet yahe, atsafanya activité, mba itsomsaidia apange maesha, arenge na nyao yaze. Ça s'appelle Cellule d'appui à l'insertion professionnelle des jeunes, CIAIMPROF. Du coup, voilà, yo de part nkuu, karitsojua leo, comme il s'agit de l'autonomisation des femmes, comme il s'agit de l'insertion et l'entrepreneuriat, kemba sirikali ya Ndzuani vwelo mba avahara fikira lini, asirenge pari, ajua twa hemaoni, ajua dunga zintrongo wanze ndata wanza pari. Marahaba mendji. Wami nlago vani, silago hardzina. Laye shama sha shi Ndzuani shirongolwa mba Mtrumshe Mshisiwani. Shandisa ibaina ya mwezi wa sima hata mpaka moya. Siège yatru de Mpumoni. Risifanyiwa nyumba vavo, nyumba ini maison artisanale. Ikao amba ritsovolwa zindru zo fundishia hazi za mihono, rifanye, hususwani harimwa ye protection ya lipare, ritsoka na couveuse, ritsoka na mashini za usona, na ntrongo za sona. Avo mengoni mwa zazi zini faida zo de zini. Wakati ukomba wasi wantru washe, risija ribasa uhe, yani rike wantru ikao amba karitsota mahaku, yani wantru waume. Mana rina ntrongo amba risisaidia, na wana watru waje warenge majira ya ukamba, vurikamba Monsieur le Président Azali akubali uka asiri vinga harimwa pays ya émergence. Avo émergence yo de wantru basa wentsi, wakeswa naza zintrongo, na faida vwelo kamba lipare linda hilifanye protection, lazima nlienshi, mana ufanya pare sho shintru hali. Donc, vavo ne kari rirejeza, risibwe mitsanga baharini, kara tenir compte ne environnement, avo yo hasara harimwa intsi. Be wakati raja rilo mashujaa wa uka, yani haina ntrongo rijua mba yo ndjema ya urengeredza, lazima nrishangirie. Basi rishukuria introngo ini ikao amba de projet RENAP waja nayo na ibadji, waja warisaidie yo harimwa zintsi zina harimwa Komori. Donc, ulana na zizo risorongoa amba tasawari kemba vwa deuxième phase harimwa, yani vwa bakia la vili harimwa introngo ini. Vora venzo venza ini rayandisa, de ya améliorewa. Yani itulwa na nchenga za ntrongo zangina, le pare jo rasuli ha uzuri, na introngo ini sikemba senda tari pare vano, wanyo wasalia wajo ndeno wajo walemewa mba vale, au rimenye. Lazima rifanye tarihe nsi ya uka, itsorlea harimwa maesha yatru, mana tasuri, ambe lazima nikeme ntrongo nde hidunga na ukweli wayo, ya maesha yatru yatsonda fiti na ya wana watru, na ya Ikomoro. Urika kuritaji la kuzotia ndziani barnamaji ya laboratoire. Laboratoire ini, mtali muzijua Komori hunu, raha kasina laboratoire nduvavu ya huzunguha, ya hufanya zi recherche. Vani Banque Islamique na Tunisie, Institut Pasteur ya Tunisie, waanzimia huka amba warisaidia. Wasirisaidia déjà ifanywa i construction. Basi vani ibaki de kusomesa wantru watso kufanya hazi vavo, wanu wantru wasoma déjà, be kushadidia izi maarifa yao, ensuite wavelehe na zi équipement, wavelehe wafanye na wadunge ne zihazi. Wo Institut Pasteur hoho, wa msijua pia ma Institut Pasteur yo shirika shilipwa swafi, sha ndrongoo za swiha, surtout za laboratoire, za matsintsau, ngapvo wao watsoka bavuni, wasaidie. Utsoka msomo, ilomba utsoka en visioconférence, ile ngolomba ha mawasiliano, mana hasababu ya covid, wantru watsongisa vavo, après, wantru wajatowe, wantru waingidzwa misomo, surtout hunu Tunisie, comme Institut Pasteur ya ini ya Tunisie. Vavo wasi vani, utia leo tija vani na kujo tie barnamaji ndziani. Mana ifinansewa na IBAD, Banque Islamique de Développement, na usaidizi wa Institut Pasteur iyo ambao ndo wajofanya zi formation zinu. Vavo wasi, jar ritie zi barnamaji ndziani, itsoka miezi 18, ensuite wasi hunu Komori, risorenge zitrongo rizembe. Be, karitsoka weke, be ritsoka en collaboration, ritsoka uvamoja na wasi na Tunisie. Vavo si profiter ni voshele marahaba, surtout Madame Fatou Abasi. Waye, ngalo na ibarnamaji ini ya isi, na wala na barnamaji zangina na zangina, asifanyo hazi na wasi santé, zendelea ufete, vorsi tumaini Mungu barnamaji ini itsonda iwaswili. Mana msijua amba harumwa covid, rangu pale wa problemu za santé harumwa dunia mafia. Be covid ini bwaja iri tsantsa wa iri daridza mosi, vavo ba laboratoire ini itsorisaidia, rina INRAP be ini itsozidi urisaidia. Mana ntrongo nyingi sofanya harumwa laboratoire ini. Marahaba mendji, inu projet hambwa inu projet reverse linkage. Donc, en fait, projet reverse inu, linkage inu. Inu projet yahe Banque Islamique de Développement. Ani nde banki ya kiislamu ikao nge saidiao ye maendeleo yahe zentsi. Halafu, idja yundriha ukaya, owade wahe covid unu, ngo ravageo hakuu, hama nde mamzijua uka, ze ndrongoo zahusu zana za ufanya tabuhithi, wandru waye identifier, wandru wajue ila virusi, ula mkabwabwa, ikao ngotsongezao inu wade wa covid, tsi zindji, karidja koshinda rika dingoni hakuu. Donc, halafu ye Banque Islamique ya Maendeleo, yidja isaidia zentsi za Afriki, hususan zentsi za Afriki, wafanya barnamaji ya usaidia zentsi za Afriki. Harumwa mbawa indi, harumwa ye mbawa yahusu ze laboratoire. Hususan waswaniishe, wasisindrie wo msaada wahawo, harumwa zinu ze mbawa za ndambawo biologie moléculaire. Yaani, nde ze mbawa zotsongeza zifanye ze PCR. Hama nde mzijuao. Donc, halafu, hama nde mzijuao, idja yundriha uka ha masikitifu, wakati wade unu wandisa, rakufanya ze hazi zahe coordination, ridja rihundru ukaya hula l'hôpital El Maarouf harumwa laboratoire hatru, karidjakana unité, karidjakana mbawa yofanya ze PCR. Donc, yawe ndi, riko lazimu, ye sirikali iko lazimu isaidie ye INRAP, ikao nde mbawa yahe ministère ya recherche, ya tabuhithi ikao ngiyo harumwa ye wizara yahe ledima, yo ndo ko ngwafanyao ze PCR. Hata idja ngondra pvaha, wabulwa site Ndzuwani, donc, ye agence ya comorienne yahe coopération internationale, iyo yidja yankuliya ye fikira iyo, halafu ndo warisahilisha ye barnamaji yinu, ye programme yinu, donc, yo nde maana rakuhudja pvaha, usiku wa leo inu djeri yonese ukaya nde cérémonie ikao nga elanceo ye projet, yaani, ya wapvasa, harumwa muda mshashi pvanu, ye laboratoire yahe lopitali ye El Maarouf, ngedjoka na zana mufid zotsongeza rifanye ye PCR, rasi ra INRAP. Yapvo iyo nde namna ntsi yendao usoni, iyo nde ila namna ye mhuu wahe daula yakotsaha harumwa inu émergence, émergence ndo ukana pvo ritsamba ngasina site. Wastamilifu wandzani wahemba wa matangazo yahe Al Komoria, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Partout vous êtes, bienvenue dans votre émission L'Actu en bref, une émission qui vous sera présentée par Ahmed Ibrahim, accompagné de Faisal Souley. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya mwezi wa Novemba mwaha 2021. Ngaridjo henda na mnikani ze habari zahe maandishi kwenye habari. E hatuwa iyo, ni satwa iyo yapvira pvatsina mahakama, ngarikondamneo namna ye ezi ya ikozi shamvu wadja wafanya. Na udjuza tsena ukaya, ye parti Orange, rangu 2016 hata idje hona 2021, ye Orange waka harumwa ezi, yapvo eni zafanyishiha apvo ye Orange, ngwao tayari wazi assumer. Hauka rikaya. Sha rangu ndapvasa hwenda, ezi zofanyishiha, ye Orange kwatsi harumwa, kwatsi yawo. Nguna djeleke pvanu emano wananyasi walona usiu ne mahadisi yanu, na djeleke tsina pvoko, haina wakati raisi yamba natufanye mahadisi, ye mahadisi yayo ngazao lulu. Apvo nge mba ezi ya ndrabo ya Assoumani inu, ntsi namna ya uhukumu, iyo ngarikondamneo.